Msye, madanm, bonswar. Fer zot konfortab akoz pandan apepre 1 erdtan, nou pou annan nou progranm Lopinyon, kot nou pou abord bann diferan size ki'n arive dan laktyalite. E premye size ki nou pou koz lo la tanto, i konsern 50 an lendepandans Sesel. Dezyenm size, i lo desizyon gouvernman pour permet lakonpannyen kominikasyon Starlink pour vin operate isi Sesel. E trwazyenm, ben, i lo desizyon gouvernman pour antreprann en travay pour fer serten sanzman dan bann non ki annan, prensipalman Victoria. E pour adres sa trwa size, nou annan nou Msye Georges Constance. Bonswar, Msye Constance. Bonswar. Nou annan nou Msye Dylan Freminot. Bonswar. Bonswar. E nou trwazyenm envite, tanto ki'n fer nou loner pour vini, se Msye Samuel Gappy. Bonswar, Msye Gappy. Alor, ser telespektater, premye size ki nou pou aborde tanto, se enn bann dat pli enportan dan listwar Sesel, sa se 50 an lendepandans ki ti arive le 29 Zen 1976, kot nou'n fek selebre 50 an lendepandans. Alor, pour konmanse, Msye Constance, apre 50 an, ki mannyer ou vwar nou pei, nou'n avanse, i ankor parey, 50 an, i en dat enportan, en? Wi, en dat enportan pour Sesel. E i en zour ki bokou sa zenerasyon pa pou zanmen oubliye. Kot lorizin en pti pe lendepandans, nou konnen Msye René ki deryer tou sa. Sa de politisyen zot ansanm, kekfwa in diskite, ti annan Demokratik, SPUP, lendepandans pa nou ki ti demande, Msye René ki ti demande, e tou sa la in antre, ti annan sanson sa. E Msye Mancham, kot dan son kan, ti annan posibilite de group, de group ki ti dakor, group ki pa ti dakor. Selman, mon kestyon se, ki mannyer ou'n vwar sa 50 an, ki mannyer in ale, pei in avanse? Wi, pei, byensir, byensir, pei in avanse. Si en dimoun i dir pei pa'n devlope, i annan en problenm ek li, akoz keksoz i la, i reel, listwar ava dir ki i annan 50 an laniverser Sesel pour son lendepandans, ti vreman enportan, ti en desizyon ki ti wise. E ki ozordi, kot nou'n arive, i prouve pour dir ti annan nesesite, ti byen ki nou ganny nou lendepandans. E Msye Freminot, ou ki en zenn, i reprezant kwa pour ou? Konmsi ler ou tann sa lendepandans, petet ou pa ne dan sa lalit lendepandans, sa lemansipasyon Sesel, ki i vedir gran keksoz, ou i en selebrasyon parmi larestan? Pour mwan, byensir, letan i dir ou Sesel pe al selebre 50 an lendepandans, mon vreman fyer pour form par dan sa bout istorik ki arive le 29. Mon kapab dir, mon aktyelman regard en pti pe bann pei ki'n ganny lendepandans apre Sesel, e osi bann ki pa ankor gannyen, parey La Réunion. I annan dimoun ki dir ou zot pa anvi, i annan i dir ou i anvi, dan en pep ki lo menm zil. Selman lo kote Sesel, mon kapab dir, in en bon desizyon kot en nasyon, akoz letan i dir ou lendepandans, ou konmans en nouvo sivilizasyon konman en pei. Selman lo kote lavi, i annan bokou dimoun i dir ou 50 an pase ziska la ozordi, i annan dimoun ki pou dekrir stab, i annan ki pou dekrir ti kapab pli stab, e i annan ki dir zot plis ki stab. Selman mwan, mon ti a voudre ankor dan 50 an ki vini, nou vwar en Sesel pli prospere, pli inifye konman en pep. E osi, mon ti a kontan war Sesel lo kote ekonomik ki petet bann ki pou zwe zot rol kolektif pour sa pei, ki nou kapab annan en nouvo keksoz nou kapab depan lo la ekonomikman, apard ki touris, wi, ti en bon keksoz. Msye Gappy, ou, ki mannyer ou, antan ki en dimoun en pe pli aze, ou'n vwar sa levolisyon pei pandan 50 an? Bon, personnelman, kot lendepandans i konsernen, mon konn byen parey Msye Constance fek dir, se Msye René ki ti demande. E nou ti siport sa. Pour ganny lendepandans, finalman, letan nou ganny lendepandans, Msye Mancham ti vin o pouvwar. Sorry si mon pou dir sa, si ma memwar i bon, mon'n konpran pou dir Msye Mancham ek son tim ti anvi vin prezidan pour lavi. Sa i en lopinyon ki mon'n tande. E vwala kot koudeta ti bezwen vini. Akoz, be, nou ti pou annan one party state. Ki ou ti pou dir li? I ti a fer sa ki li anvi. Nou ti pou napa lopozisyon. Ki ou pou dir sa boug? Zisteman, eski Msye Constance, pandan sa 50 an ki nou'n la la, enn bann size ki'n diviz nou lo sa lendepandans, se sa koudeta la. Eski ou panse sa i en size mazer ki'n diviz nou isi Sesel, se sa koudeta? Wi, ti annan en pti pe divizyon letan parti politik ti la avan, me ler in ariv koudeta, in ariv sa pli gran divizyon. Me selman i annan keksoz ki nou bezwen konpran, Seselwa. Koudeta pa vedir i en move keksoz. Koudeta i annan son lavantaz ek son dezavantaz. E nou isi Sesel, akoz gouvernman in pran en sistenm prensip sosyalis, ler in fer koudeta, in fer sir pour dir keksoz sosyal i ganny enplimante. Bann proze koumsa pandan sa 16 an ki, depi ki One State Party, 15 an apepre, in annan progre, wi, in annan progre. In annan lavi ki'n sanze lavi dimoun, wi, in annan lavi dimoun in sanze. E dimoun in war keksoz diferan, evolisyon lespri osi, konpran lendepandans ki mean, ler zot war Msye René pe reakte, pe donnen, pe bouze, la zot konpran pour dir, be wi, alor sa lendepandans, wi, li ti koz lendepandans lontan dan Freedom Square, ler ti pe koz bann keksoz konsernan politik. Me ler lendepandans in vin an aksyon, la ki dimoun i konpran pour dir, yes, i vreman enportan. Si mon demann ou, Msye Frémilot, sa keksoz ki ou retenir pour sa 50 an, apard byensir sa koudeta ki'n arive, me ki keksoz ki sa 50 an pour ou, ou vwar ki annan son lenportans? Lenportans ki mon vwar 50 an i donn nou Seselwa, se nou pouvwar e nou ki diriz nou pei mannyer nou an dezir, lo ki kondisyon e ki mannyer nou etabli, nou ki konnen ki pei nou pou etabli bann lakor avek, olye letan Lwa Lanpler kot zis Angle ki ti pou, sa ki dir sanmenm, i vin zis parey, i annan bann zil dan Losean Endyen osi pe pas dan sa bann koudfe. Selman ki retenir se ki 50, letan nou ganny nou lendepandans, konman en nasyon nou pe viv, nou realiz nou prop fot e nou kapab amelyor keksoz akordman fot ki nou ti fer. E zisteman, i annan bann fot en pti pe parey dan sistenm lasante ki 50 an pase, ziska la fodre nou amelyor ankor nou sistenm lasante. Lo kote servis piblik, in amelyor kantite. Lo kote transportasyon piblik, in amelyor kantite. Ou war ki sa pep i konmans akoz loportinite i vin plis, de plis. E nou bann zenn, e nou konman sa bann adilt ki la, nou ki an mouvman, nou merit pe fer sa bann bon keksoz ki kontinyelman annan sa progresyon pour pei. Msye Gappy, letan ou pe get Sesel li menm li, eski ou war pandan sa 50 an, sa linite, sa zwa de viv ant tou bann diferan dimoun, i ankor la menm sa linite ou? Bon, personnelman, mon pou dir ou, pour le moman, sa ki ou pe dir la, pa toutafe egziste. I ankor, i annan en pe, i annan mwens. Me selman, koudeta. Pour mwan, koudeta ti zistifye. Wi, selman mon kestyon i lo sa linite ant nou. Me sa koudeta in anmenn linite, menm si i annan pa'n kontan. Ou in diviz nou, Msye Gappy, vwayon. Non, mon pa krwar tro divize. Nou pa'n tro divize. Ma demann Msye Constance. Msye Constance, eski ou santi dan nou pti pep Sesel, apepre 100 000 Seselwa, 25 000 etranze, sa linite, sa fraternite, ou santi sa nou nobou build sa? Wi, i annan en pe linite. I annan en pe ki napa serten sirkonstans kot letan politisyen i antre, i zwe zot rol, sak politisyen i zwe zot rol, lopozisyon, lo pouvwar, zot zwe zot zwe. Be sa bann zwe, sa i kree en pti pe napa linite dan pei. Si bann politisyen i monte, i dir, sa ki pe fer la i byen, nou bezwen siporte. Sa ki pe fer laba i pa byen akoz bann rezon enn, de, trwa. Alors, dimoun i a konpran, ouswa i ava anvoy en mesaz kot lotorite konsernen. Alors, ler sa i vini, lotorite konsernen i tande e i adrese. Ler i adrese, prezan la i pou annan sa linite. I pou pran letan akoz politik. I pou pran letan akoz politik. Si napa politik, linite i pou pli fletri. Akoz pour le moman la, i pa egziste. Me ti a bon i egziste en serten limit, en. Dakor. I annan en poursantaz dimoun ki apepre 15% ki zot pe met dezord, ki pou toultan annan sa mefyans e pou napa linite. Msye Freminot, letan ou gete konman en zenn, eski ou santi ki apre 50 an, ou zenerasyon i konn listwar Sesel, i konn ki'n arive? Akoz mon pe dir ou sa, si mon demann ou, Madanm Stevenson Delorme, eski ou konn li sa, madanm? Ou tann non li, ou, i annan en semen, mon krwar, Saint Louis, ki port son non. Eski ou konn en pe sa bann listwar sa madanm? Sa madanm, mon pa pou konnen. Mon pou admet, mon pa konn, la ou'n entrodwir mwan ek son non, mon pou admet. Selman lo kote listwar, ledikasyon, lo ki'n pase, anefe, fodre ou ki al reserse pour konn lo la. Me eski ler ou ti lekol, ou ti anvi petet aprann ou listwar, Madanm Stevenson Delorme, Msye Albert René, Msye James Mancham? I ti a byen, menm mon pou al o nivo segonder, kot letan nou al, en etidyan i anvizaze fer listwar, history, i baze lo history aletranze, me pa Sesel. Me pour bann ki pe pran en karyer apre segonder, petet i pou al lekol tourizm, kot i le pran en karyer dan tour guide. Letan kliyan pou poze bann kestyon, i napa sa gran konesans lo, letan kliyan pe demann ou, be 50 an pase ki sa landrwa mannyer ti ete, ki ti arive? Ou konpran, i mank konesans, i mank ledikasyon pour zot kapab elabor lo la. Msye Constance? Wi, konsernan sa pwen ki ou'n fer sorti, i enportan ki dimoun i konnen sa. Mon krwar Msye Gappy i okouran. Dan sa letan, ti annan Msye Mancham, Msye René, Philney Roselie e Madanm Stevenson Delorme. Be akoz nou pa zanmen tann Madanm Delorme? E pourtan, ti annan son parti politik. Wi, e Msye Roselie osi ti annan son parti politik. E li ti an faver lendepandans, li. Wi, wi. Madanm Delorme ti en espes sort of neutral, en espes, ti dan milye, li, dan milye, me selman ti tou pro West. Lendepandans. Parey lendepandans akoz Franse osi ti fer sir pour dir ki en pti pe pa ariv laba. Me selman, fodre dan listwar, la sa garson i pa konnen. Konpran? E tousala, Madanm Delorme ti reste la kot lanbasader Sinwa i ete. OK, ti annan son soz anler, kot i ti annan son lopital, kot Advantis i ete la. Son lopital ti kote la li, Madanm Delorme. I ti en madanm Seselwa, son msye ti en Franse. Alors, i ti popiler la dan sa zone. Wi, i byen fer sorti sa, i annan kat dimoun kle dan nou lendepandans, dan politik Sesel. Pa bliye, mon repet ankor, Msye René, Msye Mancham, Msye Philney Roselie, Madanm Delorme. Msye Gappy, lekel arsitek en pe nou lendepandans e devlopman nou pei pandan sa 50 an? Se Msye René. Dakor. Akoz se li ki ti arsitek sa pei, pour li nou kapab fer en koudeta e prevwar ki pou arive, ki mannyer i pou devlope. Eski pour 50 an, nou devret rann li en omaz pour revolisyon pei? Mwan, pour 50 an, demann sa msye en omaz. Parey nou pe dir, laba lot kote, lo sa square laba, i annan portre Msye Mancham, i annan portre, anyway, stati Msye Mancham, Mandela, avek Lenn la. Gandhi. Gandhi. Mon krwar Msye René osi devret la obor. Osi pour li. Akoz i annan bokou dimoun, i annan en pti, parey 15% dimoun ki pa dakor ek sa boug. Me selman i annan mazorite dimoun, 85%, ki'n dir ou sa boug in byen fer. Akoz si ou war ozordi sa Seselwa in konn, venerab, nou pe koz, in konn son lidantite, se gras a Msye René. Ma demann Msye Freminot, ou ki en zenn, petet ou pa'n konn listwar. Eski nou devret rann omaz sa msye? Petet lo kote i enn bann ki'n sa dimoun kle dan sa tranzisyon. I annan dimoun osi ki par deryer rido, ki pe estim li, ki pe gid li osi, ki nou, nou pa konnen. Ki petet ki li in portparol, sa dimoun in lespri osi. Selman, si Seselwa i merite, nou fer li. Si Seselwa i merite lot, nou fer sa lot. Wi, wi. Nou bezwen rekonnet dibyen ki en zonm i fer. Sa, nou en pei kretyen, nou pou malonnet, oswa nou pa enterese. Akoz i annan Msye René ki'n konmans evolye, arkitek sa term nou servi pour lendepandans. 64, in debarke, in bouze dan bann direksyon. En keksoz ki fer nou konpran. En bon arkitek, i fer keksoz pour a long term. Msye René, li, in demann son lendepandans, i annan rezon akoz i ti pe demann lendepandans. Fodre mazin sa byen. Msye René demann lendepandans akoz si i pa ti pran lendepandans, i pa ti pou kapab fer koudeta. E si i ti fer koudeta, Angle ti pou enterfer. Alors ki in fer, in al dan sa direksyon, wi, nou bezwen rekonnet ki Msye René in fer, mon ti pou al en pe plis ki sa, me selman, Selman dan sa arkitek, i annan bann lo kote Parti Demokratik ki dir zot pa'n permet Msye Mancham montre son bann plan, son bann diferan keksoz pour montre ki li osi ti en arkitek avek serten vizyon. Non, me sa i pou vin apre ki akoz Msye René in fer li literalman, konmsi pratikman, dan sa sans, be prezan, byensir lopozisyon pou dir, savedir bann dimoun Msye Mancham, i normal zot dir sa. Me selman ki'n arive, Msye René in fer zot dimoun in war. Dakor. Msye Freminot, enn bann defi, akoz mon ti pe ekout en msye pa byen lontan, ki ti pe koz lo Msye John Etienne, ki ti pe koz dan en progranm politik, ki pe koz lo enn bann defi pli enportan nou sosyete, se nou kiltir. OK? E sa i pe koz lo nou lalang, kot sa siman lokal ki'n gard en pe sa linite pei pandan sa 50 an, se ki i pe dir ki ozordi dan Konsey Minis koz zis Angle, pe dir ki sa lalang li menm li, ou a krwar petet i annan en tandans pour mwens evidan. Ki ou panse lo sa kote kiltirel? Letan, dapre sa ki mwan mon'n asimile, 50 an pase, eski la ozordi nou kapab dir ki i annan sa lenportans kot Kreol in sa lalang maternel dan tou lakaz? Selman anviron 8 an a 10 an pase, eski la nou ti konmans antann kot nou lalang Kreol i konmans eparpiye, ou pa pe tann li, zanfan pa pe ganny elve avek sa lang maternel, bann vokabiler ganny modernize, ensidswit. I annan bann nouvo Kreol osi ki ganny entrodwi. Selman, mon kapab dir, si nou pou al lo en lanpler enternasyonal, mwan mon'n grandi koz Kreol, ganny elve an Kreol. Me ozordi mon kapab fluent dan Angle, dan Franse osi. E sa tranzisyon, i pa'n zis lo nivo lokal. Si nou pou al dan Losean Endyen, letan ou pou vwar, letan i annan bann La Réunion i zwenn, Madagascar i zwenn, Maurice i zwenn, la nou pou al koz Franse. La Réunion, i annan Kreol Renyonnez, i annan sa. Selman, zis Seselwa ki ozordi nou koz Angle. E sa i en tranzisyon kot bann lezot pei, menm Mayotte, ensidswit, i dir, be akoz Sesel nepli koz Franse avek nou letan nou zwenn? Selman lo kote Kreol, mon pou salye en pti pe Madanm Ben David pour sa zefor ki mon'n war li in sa dimoun fondamantal ki pe kontinyelman pouse pour kapab kit sa kiltir, sa langaz an son egzistans, ki nou tou nou pe zwe nou rol, selman li sa enn ki dir ou, i konmans sa fron batay pour sa, e mon'n war li en dimoun enspiratif osi. Msye Gappy, avan nou sanz size, ki ou lenspirasyon pour sa prosen 50 an nou pti pei? Kot ou ti a voudre i ete, i ale? Politikman, kot nou ete ozordi, mon krwar pour dir, si nou kontinyen sa semen, politikman, parey mon dir, ki nou ete ozordi la. Si nou kontinyen dan menm semen, mon war en gran progre devan nou. Akoz, lo plizyer nivo. Taler ou'n koz lo kiltir, mon krwar nou kiltir pe revolye. Vye dimoun, enkli mwan menm, pansyon pe resorti, nou pe pli byen pase. Si nou kontinyen, pour apre prosen 50 an, nou pou bokou, bokou menm pli avanse, menm si nou pei pti. OK. Msye Gappy, ma zis retourn en pti kou, pa Msye Gappy, Msye Constance. Eski i annan keksoz pozitif finalman ki pandan sa 50 an, sa lalternans politik, i annan keksoz pozitif pour nou pei? Wi, definitivman. Nou'n sorti dan kolonyal. Nou'n antre dan so-called demokratik, Msye Mancham ti la pour mwan 9 mwan, en bout letan. Apre nou'n antre dan sosyalis. Konpran? Nou, en bann leksperyans sa. E nou, an 2020, nou antre dan liberal kapitalis. OK? La nou reantre ankor dan sosyalis. E la, i bon sa, en? Mersi bann dimoun ki'n sanz sa 2020 la. Akoz i fer dimoun reflesir kisisa sistenm. Ki sistenm ki enportan pour nou pei Sesel, sa pti pti ki nou ete. Sosyalis, kapitalis, liberalis, konpran? E dernyen la nou war en pe kapitalis liberal. Me selman, Seselwa ozordi kapab analize, kapab peze lekel ki sistenm ki bon pour nou. OK, sa ve dir pour sa 50 prosen lannen, vi ki'n konn tou sa keksoz, i a kapab fer son swa. Wi. Nou pou aprezan bouz lo nou dezyenm size, e sa i konsern desizyon pour gouvernman permet lakonpannyen telekominikasyon Starlink pour kapab vin isi Sesel pour operate ansanm avek bann lezot lakonpannyen lokal. E Msye Freminot, ki ou panse lo larive prosennman la, bann dernyen negosyasyon gouvernman in dir nou pe fer pour Starlink vin isi Sesel? Starlink i en lakonpannyen ki ganny rekonnet mondyal. Mon pou soulinny sa bout mondyal. Letan i pe vin lo marse Sesel, i pe vin konman en konpetiter. I pa pe vin konman en konseye, ni nan, konman en konpetiter. E i byen annan negosyasyon e ki merit ganny fer kler. Akoz sistenm internet i en sistenm kot dimoun i depan lo la kantite, i annan louvraz pa pou ganny fer, i annan keksoz pa pou bouze, e menm i annan dimoun i adiktif avek kot i pou ganny afekte. I annan dimoun i prefere pey son internet ki olye i pey son lakaz. Ou ganny mon bill internet, i vin avan elektrik, menm si i bezwen sipor elektrik pour ganny sa internet. Be selman mon pou dir ki nou merit get li en fason pli abordab, en servis pli de kalite, epi osi, Sesel i mank en pti pe sa bout, plito apre mon a koz lo Sesel, me selman lo sa Starlink, byenveni si i le vin Sesel, me selman fodre vin dan bon fason osi. E Msye Gappy, ki mannyer ou pe vwar, ou servi internet, ou ki mannyer ou... Non, an zeneral, mwan, mon napa ni Facebook, ni WhatsApp, ni nanryen, akoz mwan, mon kontan mon moral i reste fresh. Be Starlink, mon krwar i byen. I pou annan en evolisyon, parey sa msye in dir, pozitiv. Mon krwar i enportan pour li vini e nou welcome li pour vini. OK. Si mon demann ou, Msye Constance, ler ou pe get internet isi, son speed, son pri, ki mannyer ou pe vwar, i abordab, nou pe tourn ant 800 a 1100 roupi apepre dan pei pour en unlimited internet? Pour sa, wi, byensir, sa konpannyen si i vin isi, i ava byen, i ava en konpetisyon, akoz nou pa ankor zwenn sa nivo konpetisyon lo sa nivo. Wi, nou annan en problenm avek Cable Wireless, nou annan en problenm avek Airtel, me ler sa lot konpannyen i vini. Intelvision. Mersi pour koreksyon. Intelvision, wi. Apre, ler i ava vini, ava kat zot, nou, nou ava regarde lekel ki lekel. Ou konpran letan serten sa bann lakonpannyen pe dir larive lot lakonpannyen i kapab afekte rantabilite travayer, Msye Gappy, wi, mon. Bon. Zot pe dir sa akoz parey ki Msye Constance fek dir, i pou annan konpetisyon. Me ler i annan en konpetisyon, i annan konpetisyon dan en pei, keksoz i bezwen tonbe, lo pri. Me zot sa, zot pa dakor ek sa, zot. E zot krwar zot pou kapab manipil dimoun mannyer zot anvi. E non, les Starlink vini, i a konmans progrese, nou a gete, apre nou kapab fer en desizyon lo la. Selman les li vini, pour le moman nou pa kapab dir li non. Annou dir li wi, konmans fonksyonnen, apre en an nou a kapab debat lo la, gete ki mannyer sitiasyon i ete. Me, Msye Frémino, eski ou pe vwar ki deza bann lakonpannyen lokal pe konmans adapte zot, fini met pare pour Starlink vini? Mon pa ankor vwar akoz. Ma dir ou akoz. Akoz si ou pe get lo Facebook, ou pou war sa bann lakonpannyen pe advertise apepre 100 megabyte, OK, ki pe donn ou. E apepre 2 semenn, 3 semenn pase, zot ti pe donn ou 30 megabyte. Savedir, zot pe konmans ogmant lakantite power ki zot pe donn ou pou ariv 100. E sanmenm sa apepre ki Starlink i pou donn ou. Savedir, i pou donn ou apepre 100 megabyte. Eski ou'n vwar? Sa ki mon apresye, zot in kapab lev zot nivo. Savedir zot ti kapab fer li. Zot pa'n fer li. La zot pe lev zot nivo. E osi, letan serten lakonpannyen in tro konfortab, ou tou pouvwar i pour ou, ou ki deside. La, nou ki pe al deside lo ki mannyer. E pli servis i eleve, pli servis i pli afordab, byensir, Seselwa pou montre son lakontantman, son lapresyasyon kot i pli benefisye. E sa ki nou le vwar, ou fer nou plizyer package a nou dispozisyon. E la kot Seselwa i a swazir son preferans. E i byen, mon pou dir zot, byen zot pe lev nivo zot bann prodwi ki zot, en keksoz ki zot pa ti sipoze fer letan zot tande en konpetiter pe antre lo marse. Sa ou merit fer akoz ou pe met ou kliyan a ker. Mon pa konnen, Msye Constance, si ou rapel, dan bann lannen 90, 2000, ti annan en sel lakonpannyen ki ti fer ice cream isi Sesel. OK. OK? Wi. E ler gouvernman ti pe al liberaliz, permet larestan fakter vini, byensir, tou di sa lakonpannyen, sa bann dimoun ti dir, be ou konnen, pou perdi lanplwa, pou isi, pou annan problematik. E finalman apre, dimoun in ganny akse tou sort kalite ice cream. Eski sa lafreyer i la, nou pe zwe ek sa menm zwe pou dir, ekoute, en nouvo lakonpannyen i riske, vwala, destabiliz nou menm parey? Wi, i annan dimoun pou servi sa, ouswa zot pou servi serten group pou fer kanpanny lo sa nivo, kanpanny negativ, pour ki sa lakonpannyen i pa vini, pour vin donn li konpetisyon. Me dimoun fodre ganny konpran, nou lendepandans aste i dan nou pos, i dan nou lanmen, pou dan nou pos. Wi, i annan zot pou fer sa. Me selman fodre nou mazinen, nou en marse lib, ki nou fer ek sa? En konpannyen, li deside fer mont pli o, oswa desann pli ba. La enjoy, nou war konpetisyon kot pe vini, li pe fer desann tou son bann marsandiz. OK? Akoz? Akoz nou war konpetisyon kot pe vini. E lekel ki benefisye? Seselwa ki benefisye. Nou fek koz lo sa konpannyen, i pe vini, definitivman i pran sa. Me i annan en nesesite pour ki bann keksoz koumsa i arive akoz lekel ki deside pour aste ou prodwi? se nou Seselwa. Si i bon marse, nou dir kanmarad kote bon marse i ete, nou ale, nou ale. Ti annan en letan kot msye, One State Party ti annan kontrol total, ti napa free market economy. Tou dimoun, ou ti dir ou annan poursantaz ki ou gannyen, gouvernman ti bout taks, sa i ti bout taks. Sa ti kontrole, gouvernman i fer sir kontrole, akoz sitiasyon lekonomi. Prezan, gouvernman pour le moman la, i pa pou kapab dir nanryen akoz i annan sa so-called free market economy. Me selman, i annan keksoz, soz labaz, parey in fer sorti, i pou bezwen diri e tou lezot, sa nou depan antyerman lo gouvernman, sa i pou bezwen kontrole. Dakor. Mon a retourn lo internet. Ki mannyer ou pe war, Msye Freminot, internet isi Sesel? Ou dir, fodre i elev ankor en pe. Ou war letan lapli, ou pa gannyen, ouswa i annan bann enteripsyon. Menm lo, parey mon dir, petet la zot in lev zot nivo, zot performans, kekfwa i ava annan sa sanzman ki sa amelyorasyon, olye sa amelyorasyon ki pou vin avek. Wi. Selman, internet, mon krwar, i merit pe ganny tro sa nivo ki enternasyonal ki lemonn in ariv lo la, i merit annan a dispozisyon dan bann landrwa piblik, dan bann servis bis piblik, bann partou sipoze annan bann pti landrwa kot i a dispozisyon, bann pti hotspot. Wi, bann pti hotspot ki a dispozisyon piblik. Me selman lo kote son frekans, napa sinyal, ensidswit, fodre i lev nivo en kantite, en kantite, en kantite. Msye Gappy, sa ki pli enportan, protez konsomater ou protez lakonpannyen ki anploy dimoun, ki permet fer tourn lekonomi? Anefe, mon krwar toulede i devret, akoz konsomater i pli enportan ki tou. Si napa konsomater, sa lakonpannyen pou fermen. Zot toulede, mon krwar, zot enportan. Selman, mwan, mon pa pou koz bokou lo internet. Akoz mon napa. Parey mon'n dir zot, mon pa enterese avek osi. Selman mon tann dan mon bann fanmir pre, i annan pe konplent, wi, i annan i dir en pti pe tro ser. I devret desann en pti pe. Be avek Starlink, mon krwar i pou tonbe. Mon mazinen sa ki pe pey 1000 sepa konbyen, ou a pey 800 roupi. Mon krwar i pou tonbe. Bon, pa ankor anonse pri, selman ler mon pe get deor, i annan de fakter ki enportan, en. Se son lekipman, ki mon panse i kapab, mon pe dir sa ki mon'n war lo internet, apepre dan 2000, 2500 roupi, akoz i annan en espes dilema. Mon pa ankor konnen konbyen i vann, me selman dapre sa ki mon'n war. E apre, son lavant i apepre dan 50 dolar, ki apepre dan 700, 800 roupi. E sa fakter, petet pour al aste lekipman, 2000, 2500 roupi, mon pa, selman sa ki mon'n war lo internet, i kapab fas ek lakonpannyen ki li donn ou internet, i vin konekte kot ou, tou keksoz. Eski sa i kapab petet en lobstak pour bann dimoun? Well, wi, non, i depan servis ki sa bann dimoun i oule. OK. Savedir si i annan lekipman 2000 roupi, si son servis i top, i pa en problenm. Wi, non, an menm tan, wi, pou en problenm pour nou, bann pti dimoun ki ti a kontan al ek sa konpannyen. Me pour bann dimoun ki fer biznes, pour zot i enportan sa bout. OK. Dir son 2000 roupi, si ou le, zot pou antre akoz son servis i bon. Mon kapab ganny kontak ek mon kliyan segonn. Mon kapab ganny kontak avek mon bann dimoun, sa lorganizasyon ki mon afilye avek, segonn. Alors, son servis i bon, mon pare pour peye. Me selman bann parey nou, bann pti dimoun ki bezwen sa servis, mon krwar la i pou en problenm lo nou kote. Konpran? Alors, letan sa konpannyen i vin isi, i bezwen kalkil bann dimoun ki fer biznes e bann dimoun ki mazorite ki servi sa prodwi. Alors, se bann pti dimoun ki servi bokou. Alors, zot bezwen kalkil byen zot pri. E letan mon dir avek gouvernman dizour osi, ozordi, ler pe fer negosyasyon, pou bezwen mazin bann pti dimoun ki pou kapab ganny afekte avek sa sanzman konpetisyon. Akoz zot, zot bokou, zot ki fer pei marse, bon, mazorite letan. Prezan, bezwen war lentere, ler pe fer sa negosyasyon, lentere pour sa bann dimoun normal. Pa pour zis pour bann gro biznes. OK. Msye Freminot, ou panse ou, sa lenvestisman oubyen sa ki enportan, se sa prodwi ki pe donn nou sa speed? Parey en pti pe dan laliny ki Msye Constance in soulinyen lo ki lanpler, dan ki fason pour itiliz li. Si lo en lanpler biznes, lorganizasyon, i pou efikas, petet mon ava al en pti pe lo kote lanpler entertainment, i annan bann dimoun ki kot al get bann match foutbol, dan bann, pour al detann, en pti landrwa par la dan lavil. Kot, byensir ou annan enn sa servis ki alaoter, kalite pe donn ou, ou a dir ou direk ou dan stad menm. Me selman, pour nou ki pe servi kot lakaz, dan lakour, ki nou pa bezwen sa pour lo en lanpler kot nou endepandan lo la. Zis pour en pti kominikasyon ant fanmir ek bann zanmi ek menm pour, konmela tou keksoz i servi internet, ou zanfan i bezwen servi sa pour bann leson ki ganny transporte lo rezo sosyal. Me mon pou dir, mon en dimoun, mon get quality, an menm tan mon pe get son affordability. Wi, ki toulede i en balans. E byensir, si ou pri i ba, ou quality i ba osi, mon pa pou ale. Si ou quality i o, ou pri i ba, mon pou ale. Si ou pri i o, ou quality i o. I tou depan ki mon pe al fer avek sa prodwi. Msye Constance, avan ki mon fini, ansyen gouvernman, nouvo gouvernman, i dir menm zafer menm, ki sa bann lakonpannyen pa pe deklare ou pey zot taks dapre lakantite bann keksoz ki zot vann avek dimoun. Eski ou konpran konmsi ki gouvernman i perdi plizyer milyon roupi akoz zot pa pe kapab konpran e desifre egzakteman ki kantite zot pe vann e ki zot fer kantite larzan sa bann lakonpannyen? Sa i korek sa. Akoz sa bann gran konpannyen koumsa la, zot telman eksperyanse ki mannyer pour, mon servi sa term, fer ou pa konnen ki zot pe fer. Menm gouvernman, gouvernman pa pou konnen deep inside zot bann mekanizm ki ganny servi. Alors ki zot fer, zot fer sa ki ou pe dir, ki nou pe koz lo la, zot fer pour ki zot ganny, otan zot kapab ganny larzan lo pep, lo sa resours, i valer pour zot. Zot pe fer byen. Me mon krwar, eskize, me gouvernman pou napa kontrol lo zot. I annan en kontrol ziska en serten limit. Sa nou bezwen agree sa. Teknolozi pa gouvernman ki fer. Petet letan nou konmans koz lo sa taks, mon lespri in anmenn mwan dan sa bout kot i annan bann lakonpannyen ki parey Starlink ki telman entelizan, kot ou pou vwar zot aktiv lo kote kominote, lo kote bann donasyon ki sey pez en pe zot nivo taks ki zot peye osi, zot pou vreman aktiv. Me mon ekspekte ki zot pa vin malonnet letan zot vin. Dernyen mo avan mon sanze. Be selman, fodre konpran, fodre nou ganny konpran Seselwa. Mon repet ankor, gouvernman avan, LDS, gouvernman dizour, US, ou depi oparavan, zot napa kontrol lo sa bann zans. Nou pou aprezan bouz lo nou trwazyenm e dernyen size, e sa trwazyenm e dernyen size i konsern desizyon gouvernman pour konmans en legzersis pour revwar, sanz bann non ki annan dan prensipalman Victoria. Msye Gappy, an 2021, Msye Prezidan Wavel Ramkalawan ti deside pour fer serten sanzman non. Ozordi, Prezidan Herminie pe propoze, son gouvernman pe propoze pour revwar bann non ki annan dan Victoria. Ki ou panse ou? Bon, mwan mon krwar ozordi, i annan parey in dir semen Fai Chang Him, sa i devret reste. Madanm Delorme i devret reste. Felix Paul i devret reste. Mon krwar pour dir Lari Albert, Lari Albert, kot nou apel Lari Albert, i devret reste. Queen Street, i devret reste, sa semen kot Courtyard, ti apel Revolution Avenue. Mon krwar i devret retournen. Wi, sa bann Lari Konstitisyon, i annan enn de ankor ki zot in mete de dernyen 5 an pase la, mon krwar fodre tire. Sa fodre retire. Donn bann non ki, akoz ozordi, dir mwan, al kote Lari Konstitisyon. Mon pa konnen kote i ete mwan. E kantite nou pa konnen. Msye Constance? I vreman enportan ki pe ganny fer la. Nou'n pas trwa faz avan li ariv la. Oz gouvernman dizour i dir pour deside pour al sanz sa bann non. Mon apresye, me son formil ki nou pou fer, sa nou bezwen fer atansyon. Sanz li enn fwa pour tou, parey i pe dir taler la. Nou rod nou en komite, oke? En komite zeneral ki pou fer nasyonalman. Apre, fodre pa oubliy dan lavil, dan lavil i enn, en pti bout dan Sesel sa. Mon pe koz dan bann distrik osi. Dan bann distrik, ou pou bezwen sa komite ki responsab, ki gouvernman swazir, ki ava vini regard tou bann distrik. Nou pe koz Sesel antye la, menm La Digue, menm Praslin. Ava konn a servi enn fwa bann non apropriye. Bann non apropriye ki mon pe mansyonnen, ki mon pe mazinen, i pa bann non Angle. Sorry. Konmsi apre 50 an lendepandans, tire sa bann Angle. Tire sa bann zafer la. Lord Street. Lord Street kwa? Lord Street, konnen Lodge, konnen ki sa Lodge? Dimoun i konpran ki savedir Lodge, kekfwa ou krwar konn dir Lodge. Bann dimoun witchcraft. Oke? I posib sa lepok Angle, li en Msye Lodge ti reste la dan sa zone. Apre in donn li semen Lord Street. Pour mwan, sanze tou sa la. Revwar sa komite a revwar. Apre, i ava annan en komite dan sak distrik, i ava annan zot pti komite ki ava regard en pti pe bann dimoun ki annan popilarite. Bann dimoun ki'n ed sa distrik pour li kapab annan son non apropriye. Letan ou analiz li, ou analiz bann aksyon ki'n fer, bann volonter ki'n fer, e sa non, sa semen, sa bout laba, i a ganny son non. Dakor. Msye Freminot, eski sa semen 5 Zen ki ou'n konn tou lavi, ki'n dan lespri dimoun, i devret reste ou ale? Si, sa ki mon apresye, mon ti vwar en lavertisman lo televizyon ki'n dir bann ki enterese pour partisipe, vin donn zot sizesyon, ki non zot ti a kontan, desann, vin donn bann non pour bann semen. Sa mon apresye, in rod lopinyon Seselwa, Seselwa in dir, be mwan mon ti a apresye sa semen. Selman lo, mon pou dir, in ler pour sanze, nou ti kapab sanze. Me selman lo bout loperasyon, loperatif, letan lapolis i monte, portparol lapolis i monte, i dir ou i pe ferm sa semen, ou pa konnen. Ou konpran, ou bezwen espere, be ki i pe dir. Fodre ou dir annan vil, war ki'n dir. Selman demen i pe dir ou, nou pe ferm semen, ansyen semen 5 Zen. La mon pou konpran ki semen. Lo bout loperasyon, i difisil sa size. En aksidan in arive, ou pe ekrir en statement, ki semen ou'n soz, ou pa konnen ki semen ou'n fer ou aksidan lo la menm. Mon pa konnen si i afekte osi syllabus ledikasyon, petet pour bann zanfan, bann etidyan ki la zot dan zot staz lo sa topik, bann semen. Wi. Msye Gappy, eski sa de non semen pour sa de lider relizye in en fo pa petet pour annan lide pour al sanz zot akoz in anmenn bokou mirmirasyon ek reaksyon lo partou en pe, petet pa swiv rezo sosyal, me in anmenn bokou bann mirmirasyon pour sa de semen konmkwa i ti form parti en pe ziska ler gouvernman in fer mars aryer. Bon, semen ou pe koz semen Francis Chang Him avek Felix Paul. Fodre reste sa. Akoz nou bezwen konpran, Father Chang Him, premye Seselwa. Premye Seselwa relizye pour nou, Felix Paul. Mon krwar, sorry, kan mon pa pe fer sa, e i en sef relizye ki annan bokou dimoun li osi, bokou siporter ek li. mon krwar son non i devret reste. Albert Street, mon krwar i devret reste. E Market Street, i devret reste. Independence Avenue, i devret reste. Sa mon dir, kot semen Francis Rachel sa tire. Bann lezot semen ankor la ki zot in remansyonnen ankor la, tire sa bann la. Parey sa msye la fek pe dir la, wi, met bann non ki, parey Msye George Constance osi in dir, ki Seselwa kapab konpran. OK, Msye Constance, sa legzersis in ganny fer dan bann lannen, mon panse 77, 78, premye fwa. Dezyenm fwa, mon tann an 2021, e la mon tann li pour 2026, 2027. Eski nou bezwen akord nou en fwa pour tou, pour nou trouv en keksoz proper lo sa bann semen? Ou sinon, a sak fwa nou pou sanze? Wi, byen ki ou pe dir. Tou sa la i byen. Zot byen zot. Prezan, ki mannyer pou fer sa ki an kestyon? Mon'n fer propozisyon taler, nou pa ale dan bann pti pye dibwa, nou mang laba, mon pran mang isi. Ki nou fer, gouvernman i kree en komite nasyonal. Be ansyen osi ti fer komite nasyonal avek diferan dimoun e ti set sa bann semen. Ansyen. Ansyen gouvernman an 2021. Wi, be, OK, dakor, ti byen osi, nou pa ti tro familye avek, me zot ti pe fer sa, ti byen. Prezan la, a ganny enn ki ava byen. Prezan, pour pa kree kriz, pa kree divizyon, parey nou ti pe koze taler, i ava annan dimoun LDS, i annan dimoun US, i annan dimoun ki istoryen, i konn byen, apre i annan bann dimoun eksperyanse ki kapab donn sa. Sa nivo. Be ler ou pe met politik la, prezan sakenn pou redi, sakenn pou, swa ou donn zis en komite Non, ou donn, istoryen. OK, dakor, dakor, dakor ek zot, mon dakor la, mon dakor ek la, donn laba. Me selman, fodre pa bliye, napa zis Victoria. I annan, non, 21 distrik, non, non? 26. 26 distrik, dan sak distrik, i ava fer zot osi, zot ava fer zot pti komite, propozisyon, zot, wi, a donn bann non zot distrik. I annan kantite dimoun dan distrik ki'n travay lo sa. Eskiz mwan. Ale. Mon donn legzanp. Mon ti pe esey fer sorti taler. Avan ler nou ganny lendepandans, Msye Mancham ek Msye René. Sa bann dimoun ki ti la la, ki ti pe al diskit lo nou lentere ek Langleter. Zot ti la, zot osi, zot kapab annan ganny en non par la. Msye Mancham, Msye René, Msye Isis, Msye Delaurier, Msye Chetty, Msye Philibert Loizeau. Savedir tou en travay istorik ki pou bezwen ganny fer. Wi, sa bann dimoun, zot in ed nou. Dernyen mo, Msye Freminot. Msye Freminot, ki ou ti a voudre vwar laspirasyon sa bann non semen? Petet lo non semen, mon pou dir, i en keksoz ki i pou marke, i pou ganny agrave letan i pou ganny vini. Menm distrik osi, parey Pointe Larue. Nou konn Madanm Larue, ti nurse, dapre listwar, be selman nou pa pou sanz son non. Ou konpran, selman baze lo semen, mon krwar pa zis petet bann dimoun ki'n, menm dimoun ki ankor vivan osi, nou kapab rekonnet zot, bann atlet sportif. Selman an zeneral, nou rekonnet sa ki'n mor. Wi. I plis dimoun ki'n mor ki nou donn non. Wi. Wi, bann ki'n fer listwar ki nou toultan kit zot dan nou konsyan, letan nou pe pas sa landrwa, ouswa nou reflekte lo zot motivasyon, zot motif ki zot in anmennen. Selman, i vreman enportan osi ki i sanze, en nouvo gou, en nouvo keksoz, me selman ledikasyon lo ki mannyer nou pou adapte nou avek sa bann sanzman lo semen ki mwan, mon war son lenportans, merit vin koumsa. Swazir non mannyer i anvi, me selman ledikasyon ki pour mon konnen letan mon pe pas lo sa semen, mon la lo sa semen, bann lansenny, ensidswit. OK, vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre espere sa bann size in enteres zot e parey labitid, bann diferan pwennvi ki'n ganny eksprimen, i pa forseman pwennvi SBC. Avan terminen, mon remersye ou, Msye Constance, pour vini. Mersi bokou. Mersi, Dylan Freminot, pour vini. Mersi bokou. E mersi, Msye Samuel Gappy, pour vini. Thank you very much. Ser telespektater, donk, I touzour en plezir pour resevwar bann diferan dimoun. E si zot ti a voudre vin partisip dan nou progranm, i tre senp, parey labitid, tou bann diferan detay i afise lo zot lekran, e zot kapab pran kontak avek nou. Vwala, ser telespektater, mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.